ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. ثم خصوصا إلى أرواح أمهاتنا ثم إلى أرواح أساتذتنا Teungku Muhammad Syam. ثم إلى روح Teungku Ismail bin Teungku Muhammad Syam. ثم إلى روح Teungku Haji Abdullah bin Teungku Ali. ثم خصوصا إلى Hajah Hamidah binti Teungku Ismail. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yang kami muliakan, Pakwa di Rumoh Timu, Pakwa di Bireuen, istimewa kepada ahli bait, Paleue, dan seluruh ureueng chik kamoe mandum nyang sejak tasebutkan satu persatu, dan seluruh keluarga besar geutanyoe mandum nyang ka hadir bak teumpat nyang mulia nyoe. Istimewa cit kepada aneuk-aneuk miet tanyoe nyang generasi penerus ukeue, supaya keluarga tanyoe untuk geujroh sabe. Dalam hal nyoe mungkin peureulèe watèe 5 minèt, sedikit lôn sampaikan acara nyang talaksanakan ka selesai nyoe takira aju. Yang pertama, tagagaskan acara nyoe adalah untuk na silaturahmi tanyoe bersama beutameurumpok sapat. Meunyoe barokon sabe na tawoe keunoe rumoh tunong mandum, tapi kadang hana sigoe, na ureueng jiôh, ureueng toe hana sigoe. Tapi na geuwoe mandum. Mengingat dalam hal nyan na geuwoe mandum, maka tagagaskanlah tapeugöt acara nyoe. Kadang na cit tanyoe mandum nyang laén berkeinginan lagèe tapeugöt acara nyoe. Meunurot lôn deungoe-deungoe dari sidroe dua droe dari geutanyoe mandum na berkeinginan peugöt acara nyoe. Sehingga takaranlah geutapeugöt beuhasé bak uroe raya nyoe. Takira na cit kadang geupike teuh na nyang peue po rumoh ék geumeukhanduri. Kon meunan, po rumoh leubeh ék geumeukhanduri, cuman nyoe tanyoe tapeugöt kebersamaan. Taharapkan ukeue beuleubeh maksimal lom. Dan untuk ukeue acara nyoe jeuet tamusyawarahkan, baik lheueh acara nyoe enteuk ataupun sambilan uroe-uroe ataupun jeuet cit tatuléh bak grup. Nyang bak grup nyan pih bagian daripada musyawarah cit, bèk taanggap tabu. Inoe ka susah kadang meusapat taneuk duek trép-trép, tatuléh jih bak grup ide-ide nyan untuk tasimpulkan, tacok keputusan nyang göt. Oleh nyan, jadi kon bak nyan, óh talaksanakan acara nyoe, jeuet talaksanakan acara santunan na aneuk yatim di antara tanyoe miseue, ataupun piatu. Dan bèk cit watèe tapike tapeugah talaksanakan santunan, hana geusantuni lé ureueng-ureueng nyang mampu di antara keuluwarga tanyoe. Ureueng nyang mampu di antara keuluwarga tanyoe ka geusantuni secara pribadi. Cuman tanyoe tapeugöt acara nyang menyeluruh secara kekeluargaan. Tapeugöt cit acara nyan dan tabi hadiah ataupun apresiasi kepada aneuk-aneuk geutanyoe nyang berprestasi, supaya jih sanggob leubeh berprestasi ke depan, na seumangat tertentu. Cuman kadang tanyoe terbatas dalam tabi hadiah nyan, apresiasi nyan terbatas nyang tanyoe sanggopi. Tacoklah na peringkat rapor satu, dua, tiga mungkin, ataupun jih na ikot lomba di event baik gampông atau kecamatan, na meurumpok juara satu atau dua atau tiga, ataupun jih na di tempat pendidikan di rumoh beuet na meurumpok juara satu, dua, tiga, nyan ka lheueh tadata mandum untuk tabi apresiasi hasil ala kadar nyang tanyoe sanggob. Cuma ke depan kadang tanyoe sanggob leubeh maksimal, silakan tapeugöt leubeh meriah lom. Dalam hal nyoe, ka lheueh lôn catat meunurot tatanyong-tanyong, lôn tanyong-tanyong nyang ka lheueh geulaporkan. Jika na cupa ataupun hana abéh teucatat, taharapkan geulaporkan cit, malam nyoe geulaporkan ataupun ukeue pih jeuet. Tapi nyang ka fokus, nyang ka tetapkan sebagai taneuk bri apresiasi satu, dua, tiga nyoe nyang dalam thon nyoe jih, dalam prestasi dalam thon nyoe. Kon prestasi 3 thon likot, prestasi dalam thon nyoe. Dalam hal nyoe ka lôn ulang lé teuk, meunyoe na nyang tinggai, neulaporkan laju satu. Kadang lôn na nyang hana göt lôn deungoe ataupun hana pih lôn tanyong. Ataupun ureueng droe hana göt lôn deungoe, sehingga hana neupeugah. Pikir juara sa sagai, jih juara lhèe, padahai na cit. Nyan kadang na cupa, berarti kesilapan lôn bak lôn data untuk neulaporkan. Lôn rasa lagèe nyan sagai, mungkin sebagai penutup, hal-hal lagèe nyoe ukeue beutapeugah leubeh maksimal lom, taharapkan bèk tapeuputôh, ukeue tetap talaksanakan, mungkin ka leubeh maksimal, kita persiapkan leubeh awal, baik talaksanakan bak uroe raya puasa ataupun bak uroe raya haji, yang penting ka tentukan uroe, uroe raya dua, uroe raya lhèe, terserah taeu di mana leubeh banyak ureueng keuluwarga tanyoe na bisa berhadir. Ataupun ureueng-ureueng jiôh pih sigohlom geubalek u gampông, karena ureueng nyang beurantau beuna geuhadir. Lôn rasa lagèe nyan, mohon maaf atas segala kekurangan. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jinoe lôn bacakan laju lé lôn, mungkin nyoe, oh, nyoe tinggai mungkin. Ukeue mungkin beuna ureueng laén nyang dong, nyoe lôn dong lôn laju, supaya jeuet na contoh meusti, kon jeuet keu contoh, na contoh. Na contoh, ukeue jeuet keu dong ureueng laén, nyang ka kheun cuma malam nyoe lôn panitia. Ukeue nanti beuna ureueng laén keu panitia. Kita harapkan kepada ureueng chik tanyoe nyang phon untuk jeuet geubri santunan ataupun apresiasi nyang sebagaimana nan-nan nyang disebutkan siat teuk. Sambungan dari tanyoe yang pertama, mengingat waktu yang ka singkat, mungkin satu jih tadi tamusyawarah siat. Jinoe talaksanakan ilèe santunan aneuk yatim atau piatu. Tamohonkan kepada ureueng chik geutanyoe Pak Wa di Rumoh Timu untuk jeuet geujok diserahkan santunan nyoe. Yang pertama, tamohon untuk geuhadir ke depan. Yang pertama, Aris. Nyoe mohon maaf cit, nan mungkin hana lengkap. Ukeue tapersiapkan nama lengkap. Aris Macik. Oh, na nyang tinggai bunoe, tasantuni yatim atau piatu nyoe adalah usia sekolah. Usia sekolah. Ha, usia sekolah. Ha, meunyoe na nyang silap nan. Yang kedua, Nurul. Segera tabeudôh. Yang kedua, Nurul. Yang ketiga, Tini. Yang keempat nyoe na Kak Du, na lhèe droe. Cuman Kak Du na lhèe droe nyoe peugah sakét. Hana sihat, hana sihat. Lhèe Amirul. Tamohon kepada Gusti Tanyoe Pak Wa dari Rumoh Timu untuk melaksanakan. Oh, tapi lagi besar ni. Pak Wan, langkah awak tempat tinggal. Oh, sudah ada, wah. Ke lampai tu cepat, cepat. Selanjutnya, aneuk-aneuk geutanyoe nyang berprestasi. Aneuk miet lé. Nyoe phon, nyoe pun nan hana lengkap, harap tamaklum. Nyang pertama, Riza. Nan nyang deungoe nan droe, harap beudôh laju depan. Yang pertama, yang kedua, Deka. Yang ketiga, Ica. Yang keempat, Syari. Ya. Mohon kepada Bapak di Bireuen untuk melaksanakan bagi apresiasi kepada aneuk. Yang pertama. Dua. Reza. Bahagia. Manis sekali. Manis sekali, ya, ya, ya. Aduh, manis. Manis, manis. Manis. Nyam. Tuan. Habib. Aris. Nurul. Ya, nah, nah, deh. Olga, Olga, Olga dan Mimi. Dalam hal nyoe, mohon kesediaan Deti untuk memberi apresiasi kepada aneuk geutanyoe. Balik kamera, cak pulang madu, teh. Ya, jadi, ya. Selanjutnya, Pia dan Amirul kepada Mabit untuk dapat menserahkan apresiasi kepada Awak, awak foto kan, Yusuf. Bawah menengah atas. Dalam hal nyoe na beudôh-beudôh nyang hana hadir. Nyoe settingan lôn tuan bunoe ka lheueh lôn setting, mungkin tanyoe yue bi santunan ataupun apresiasi kepada dari, tanyoe serahkan kepada ureueng tanyoe. Tinggai nyang hadir, nyang hana lé, karena aneuk miet hana ijak. Apa nama dia, amplop? Ya. Dia kiban nyang mungkin nyoe, itu, mungkin dalam hal nyoe, acara santunan dan apresiasi kepada aneuk geutanyoe ka lheueh terlaksanakan. Jinoe mungkin kita musyawarah siat untuk tapeugöt acara nyoe kembali. Tahun depan, peue tanyoe peugöt raya puasa, peue tanyoe peugöt raya haji, mengingat pajan na watèe kepada tanyoe lebih banyak kita hadiri. Dan mungkin sebagai pengingat maksud, tanyoe kalau laksanakan doa bersama dan bèk tapreh thôn ukeue beureuta meudoa lom. Tanyoe na tateurimong warisan dari ureueng chik itu, baik nyang mantong udép ataupun nyang ka geutinggai tanyoe. Nyoe tiep uroe, tiep malam beuna tameudoa. Minimal meusaboh halaman Al-Quran beuna tabeuet kirém pahala keu ureueng nyan deungon ta anggap sebagai taseudekah haba uroe-uroe. Bèk tapreh momen tahun sekali, walaupun nyoe momen istimewa. Mungkin tanyoe leubeh teunang, teuntram udép teuh dan leubeh beureukat. Deungon na seulalu tameuingat ureueng nyang ka hana lé, baik ureueng chik ataupun saudara kerabat ataupun pak nek sampai nek teuh nyang ka manyang-manyang. Lôn rasa lagèe nyoe pengantar dari lôn, ukeue taharapkan beuna moderator ataupun nyang meuacara ataupun nyang leubeh maksimal na nyang muda-muda nyang laén. Sekian, mohon maaf atas segala kekurangan dan segala cupa. Nyoe mungkin saya beda tawa, dia tamusyawarah ukeue na leubeh dalam amplop ataupun biaya nyang gohlom bih teucatet nyoe, nyang gohlom bih lôn laporkan mungkin, mengingat peue, ka bila lheueh buet teuh, kiban ho tapeuguna péng nyan, kon na leubeh 100, 200 ataupun bacut. Nanti ataupun tapeubak peue nyan berbagai. Lôn rasa demikian, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kita buat siat ke acara ukeue sebab dari pajan dan menu. Nyang hana empat juara, nyang hana melaporkan, dong tapi ataupun nyang, oh, nyang hana empat juara, nyoe beudôh mandum. Ya. semuanya datang. Ini acara keluarga satu kali cuma, tidak ada dua kali. Sekali. Long, long. Intan, Intan, Intan. Intan. Ya, raya-raya tinggai tadi. Yang ka tamat pula, Pak, Kak Mah.